Хаҥалас улууһун бааһыналарыгар быйылгы үүнүү дэлэй хомуур эрэннэрэр. Бу күннэргэ өрүс уҥуор сытар бааһынай хаһаайыстыбалары улуустааҕы агроном үөрэтэн көрдө. Ааспыт сылга холоотоххо бурдук, туораахтаах, от, оҕуруот аһа, хортуоппуй үүнүүтүгэр көрдөрүү үчүгэй. Уйбаан Уйгуров салгыыр. Туораахтаах култуураны үүннэринэн идэтийэн дьарыктанар Роман Михайлович Куприянов салайааччылаах Хачыкаат тыа хаһаайыстыбатын производственнай кэллэктиибигэр уонна бастакы Дьөппөҥҥө чуолаан хаппыстанан уонна эбии бытархай оҕурутунан дьарыктанар Кириллин Дмитрий Иванович хаһаайыстыбатын үлэтин билистибит. Онтон билигин мантан бу ас кутан молочнай тугун ааһан бу Боскойга киирэн эрэр. Онтон хилбэччэ онугунан киириэм. Бустара бу намыһах олуһу бааһына олорор турабын, үбү-биэс гаалаах. Онно бу быйыл аҕа эрийэр хаҥа кэлбит биом диэн суортаан ячмень ыһыллан турар. Ону буоллаҕына туохтааммын хомуйуом. Сааһыры сайын Арасаада олордуутун саҕана биһиги устар бөлөхпүт тыа хаһаайыстыбатын эдэр салайааччытыгар Кириллин Дмитрий Иванович хаһаайыстыбатыгар сылдьан турабыт. Айылҕа барахсан саамай ситэн, аһын бэрсэр кэмигэр таарыйдыбыт. Хаппыыста үүнүүтүгэр сөптөөх погода диибин. Халлааммыт. Ровно итиигэ имээни үүммэт буолан, өрүүн хаҕыска. Бу барыта оҕолор үүннэрбиттэрэ. Бу хаас дэриэбинэ оҕолоро кэлэннэр үүбэттэн тахха 25 оҕо кэлэн күн аайы кэлэннэр үлэлээбиттэрэ. Хинтээптэн уже барыта Туймаада Красноярка туттарар былааннаахпыт. Улуус главнай агронома Александра Васильевна Епифанцева өрүс уҥуор сытар хаһаайыстыбалар бары бааһыналарын үүнүүтүн сирийэн көрдө, наадалаах сүбэлэри биэрдэ, сорудахтары тиэртэ. Быйылгы дьылга биһиги былааммытын толордубут ыһык иэнин. Онтон онно бурдук киэнэ 2 тыһыынчатын таҕыста буолла. Хортуоппуй гиэнэ 857 буолла. Оҕуруот аһын гиэнэ 176 олоттубут. Уонна сүөһү аһылыгар үүннэрбит туорахтаах культурабыт 100 тыһыынча 798. Бурдук үүнүүтэ, хортуоппуй үүнүүтэ уонна оҕуруот аһын үүнүүтэ былырыҥҥытаар былырыҥҥытын курдук эмиэ үчүгэй диэххэ наада. Онтон дьэ хаппыыстан уонна хортуоппуй хомуйдахпытына биһиги итиннэ ыарахаттарбыт диэн туттарыыга биһи биһи туохпут эрэнэрбит диэн Туймаада Агроснааб уонна ТЗЦ Лена. Быйыл үтүө сайын буолан, үүнүү бэркэ тахсан, дьон-сэргэ санаата кэлэ сылдьар. Кинилэр баҕа санаалара диэн былааннаабыт үүнүүнү ылан, атыылаан, үлэлээбит түмүктэрэ, эрэйдэрэ тиллэригэр баҕараллар. Уйбаан Уйгурап, Александр Ярков, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа.